আপনি কি মটকা চা খেতে মাওয়া চলে আসছেন? তো ঢাকার মধ্যেও পাওয়া যায়। We have been planning for more than 1 week for Mawa trip. So this is the time of truth. Today we are going to Mawa. From Keranigans to Mawa, we will go via Mawa Ghat flyover. So we are very excited, and we started our journey in the evening time. So we may be able to see the beauty of Mawa at night. আপনি কি মটকা চা খেতে মাওয়া চলে আসছেন? তো ঢাকার মধ্যেও পাওয়া যায়। এখন কি এই চা নিয়ে ফেরির ঘাটে গিয়ে এতবার খাবেন, নাকি ফেরিতে উঠবেন? রিসিভ করো।